Нана, ӕмӕ дӕм фӕззыгон депресси никуы вӕййы? Ды мӕн хуызӕн рӕдау ӕфсин не ссардзынӕ, фӕлӕ мӕм депресси никуы саккаг кодта. Ӕмӕ кӕцӕй у, кӕцырдыгон у? Нӕ, нана, раст мӕ нӕ бамбӕрстай, депресси уый ӕнкъарӕн у. Ну, уый цавӕр ӕнкъарӕн у? Фӕззыгон депресси уый мӕнӕ адӕймагмӕ куы ницы фӕфӕнды кусын, ӕрмӕстдӕр иу ран бад ӕмӕ къӕвдамӕ кӕс. Хауид ын йе нкъарӕн. Бӕргӕ мӕ хъӕуид, фӕлӕ мӕ ӕвдӕлгӕ дӕр кӕд кӕцӕй кӕны. Уый дын цӕхӕрадоны куыстытӕ, фӕззыгон цас сты, уый зоныс? Стӕй хъомтӕ, дуцгӕ Айразмӕ къуыри мын ӕртӕ хъугы ныззадысты, ахӕм дзӕбӕх родтӕ сын и, цом равдисон дын сӕ. Нана, кусын мӕ хъӕуы. Мӕнӕ цы хорз чызг, кусаг! Кӕцырдыгон дӕ? Мӕ хойӕн ахӕм дзӕбӕх фырт ис, нӕ, ахӕм дзӕбӕх у, ды ахӕм ӕмкъай никуы ссардзынӕ, цом базонгӕ дӕ кӕн. Нана, кусын мӕ хъӕуы. Ахӕм дзӕбӕх у, нӕ, ды дыккаг ахӕм лӕппу никуы ссардзынӕ.